Учим языки вместе. Räägi. Rääkimine on kuld. Золотые слова. В первой части диалога Марика показывает Алексу отремонтированную кухню и рассказывает, откуда взялась мебель, кто и как заказывал бытовую технику. Послушайте, пожалуйста, слова и выражения, которые помогут вам понять диалог. Mõtlesin välja. Выдумала. Eritellimisel. По специальному заказу. Välja vahetama. Менять. Üllatus. Сюрприз. Неожиданность. Kokku hoidma. Экономить. Nõudepesumasin. Посудомоечная машина. Kohutavalt. Ужасно. Paistab. Похоже. Ümmargune. Круглый. Köögi keskel. В центре кухни. Ta väidab. Он, она утверждает. Vestlus sujub. Беседа протекает. Проходит. Õhkkond. Атмосфера. Laelamp. Люстра. Mõnus. Приятно. Valamu. Раковина. Joogivesi. Питьевая вода. Tavaline. Обыкновенный. Keeruline. Сложный. Tainas. Тесто. Täidis. Начинка. Siin on meil köök. Väga suur ja ilus. Seina ääres on köögimööbel. Mööbli disaini mõtlesin mina välja. Mööbel on valmistatud eritellimisel. Sul on hea maitse. Mulle see värv meeldib. Jaa, mina valisin värvi. Isa ostis kogu köögitehnika. Ta arvas, et kui teha köögis remonti, siis peaks ka tehnika välja vahetama. Ema ei teadnudki, mida isa ostab. See oli meie jaoks üllatus. Su isa ei hoidnud raha kokku. Kõik on väga tuntud firma nimed. Samsung, Zanussi, LG, Krups, Philips. Parim kingitus oli meile aga nõudepesumasin. Kus see on? Ma ei näe seda siin köögis. Näe, see on siin, kapi sees. Kohutavalt mugav asi. Täiesti usun, sest meie peres on pidevalt probleeme nõudepesuga. Keegi ei taha pesta. Muide, kuidas on eesti keeles võtjaška? Paistab, et ma ei tea seda sõna. Õhupuhasti või õhupuhastaja. Nojah, väga loogiline. Puhasta põhku. Tead, see on väga ebatavaline. Ümmargune laud köögis. Ema palus, et see oleks kindlasti ümmargune ja köögi keskel. Ta väidab, et ümmarguse laua taga sujub vestlus paremini ja õhkkond on sõbralikum. Vaata, laelamp on otse laua kohal. Õhtul annab see hästi mõnusat valgust, mis teeb meie köögi veelgi hubasemaks. Mis tähendab hubasemaks? Hubane tähendab ujutnõi. Ma arvan, et hubasus on kodus üks tähtsamaid asju. Inimene tahab ju kodus puhata. Seepärast peaks kõik olema mugav ja mõnus. Teie korter on küll väga hubane. Kuule, miks teil on 2 kraani? Kus? Valamus. Näed, kapi sees valamu all on filter ja sellest kraanist tuleb hea ja puhas joogivesi. Teisest tuleb tavaline vesi. Kas võib proovida? Ma tahan juua. Parem on öelda maitsta. Muidugi, võta riiuli pealt klaas ja vala. Äkki tahad hoopis süüa? Tahaks küll. Kõht on päris tühi. Ma vaatan külmkappi. Midagi erilist ei ole. Mis me sööme? Kuule, võib-olla teeme pitsa? Ise? Muidugi, see ei ole üldse keeruline ja ei võta palju aega. Tahad pitsat? Muidugi tahan. Mulle maitseb pitsa väga. Kui tahad, ma aitan sulle teha. Õige on öelda, aitan sul teha. See oleks küll väga kena. Hakkame siis tegema. Mina teen tainast, sina aga lõikad pitsa täidist. Hea küll. Золотые
Слова. Во второй части диалога наши герои готовят пиццу. Алекс помогает Марике резать, измельчать и тереть ингредиенты для начинки пиццы. Послушайте, пожалуйста, слова, которые помогут вам лучше понять содержание диалога. lühendid, Сокращения. supilusikatäis, Полная столовая ложка. teelusikatäis, Полная чайная ложка. lõika, Порежь. haki, Измельчи. lõikelaud, Разделочная доска. riiv. Терка. Ole hea, vaata palun retseptivihikust, mida läheb pitsataigna tegemiseks vaja. pitsatainas, nii, 250 G. G on grammid. Jah, seal peaks palju lühendeid olema. Ongi SL, TL, KL. Need on supilusikatäis, teelusikatäis, klaas. Nii, 250 grammi kuuma vett, 7 grammi kuivatatud pärmi. Kas pärm on droži? On küll. 1 supilusikatäis suhkrut, 350 grammi jahu, 1 supilusikatäis soola ja 1 supilusikatäis oliivõli. Aitäh, kõik on olemas. Mida ma nüüd teen? Sina, lõika või haki, ükskõik. Siin on sulle vorst, juust, oliivid, ketšup, sibul. Annan sulle lõikelaua ja noa. Lõika see tükk vorsti kuubikuteks. Kas sellised sobivad? Võid veidi väiksemad lõigata. Siin on sulle riiv juustu riivimiseks. Seda võib pitsas palju olla. Riivi see terve tükk. Kas tainas on valmis? Peaaegu. See peab veidi seisma ja kerkima. Kerkima tähendab tõusma. Nojah, taigna kohta öeldakse, et see kerkib. Mida sa arvad värskest salatist? Seda oskan minagi teha. Sina riivi juustu, salati teen ma ise. Võtan paar tomatit, pool värsket kurki ja rohelist, tilli ja peterselli. Nüüd natuke soola ja pipart. Millega sa salatit tahad? Kas koore või õliga? Mulle maitseb koorega. Olgu, siis teeme hapukoorega. Salat on valmis. Tainas on vist ka valmis. Suurepärane. Nüüd võib panna taigna plaadile, siis täidise ning lükata ahju. Mida sa ketšupiga teed? Ketšupiga määrin pitsa põhja. Siis panen vorsti, oliivid, sibula ja juustu. Valmis. Nüüd jääb ainult oodata. Kas oodata tuleb kaua? Ei, umbes 25 minutit. Võime nii kaua telekat vaadata. Мне ближе, но в хорошем смысле. Oi kui maitsev. Ma pole kunagi nii head pitsat söönud. Mis sa nüüd? Kõige tavalisem pitsa. Mul on hea meel, et sulle maitseb. Mida sa juua tahad? Teed, kohvi, mahla või morssi? Mis mahla sul on? On pakkuda ka sõuna või tomatimahla. Anna palun tomati. Tead, sa oled hea perenaine. Tänu sinu abile. Золотая грамматика. Сегодня я расскажу о падеже омастов с признаком «т», или вернее о том, каким словам мы можем прибавить признак множественного числа «т». В принципе, можно сказать, что ко всем словам, к которым не прибавляем «д». Другими словами, признак множественного числа «т» прибавляются к словам с длинным вторым слогом, которые оканчиваются на согласную, такие как «илус», «тюдрук», «кортер». И опять нам понадобится гласная, возникающая во множественном числе падежа неметтов. «Тюдрук», «тюдрукуд». Вот эта «у» нам очень нужна. Смотрите, что получается. «Тюдрук» плюс «у» и плюс признак множественного числа «т». «Тюдрукуте». Ну, например, «тюдрукуте» «риидет». Одежда чья?
девочек. Плиац, плиацид. Это «и» нам очень нужно. Плиаците, плиаците, теритая. Точилка для карандашей. Ванем, ванемод, ванем а-те, ванемате, пульмааstapäev. Годовщина свадьбы родителей. Вот и все.